kallid poisikesed ja tüdrukukesed, milleks teile Jumal ja kõrgemad asjad, kui on Ameerika filmid, Rambo, Rocky, eks ju seal igasugused Supermanid, ämblikumehed, Batmanid. Ja need ongi teie kangelased ja need aitavad teid elus edasi, kuidas sa aru ei saa. Mina Sylvester Stallone ütlen, et kui ma teile ei meeldi, siis see on täitsa okei. Mitte kõigile pole antud head maitset. Ja oma siis show businessis ma võin öelda, et kes ei oska töötada, see saab ülemuseks, juhiks, eks ju. Ja kes ei oska juhtida, sellest saab konsultant. Selline imelik värk on siin elus, noh. Mul üks lapsepõlve sõber räägib kogu aeg, et on teisel planeedilt ja ma usun teda ja ei vaidle vastu, sest tegelikult kuskil on ju olemas siiski lollide planeet. Tõelisel mehel peab olema Šveitsi kell ja saksa auto ja naine, endine. Jätke meelde, klutikesed, et kui te teete kogu aeg tööd normi piires, siis natukese aja pärast tõstetakse norme, mitte teie palka. Õppige lõpuks. No kõnnid ja nõrgukesed, kes ei riski, see ei joo šampust. Aga kui sa jood iga päev, see tähendab, sa riskidki iga päev, sa oled kõva poiss siis noh. Juba noorest peast õppisin ära, enne kui ma filmistaariks sain ja hambaaliks, et tööl hakati mind hüüdma 007 Bond, eks ju, 0 tööd isu ja 0 motivatsiooni ja 7 suitsupausi tunnis selle järgi noh. Mina kui playboy ja naiste kaugem ja kõrgem unistus räägin siis ka mõned sellised mallakamad lood, et ükskord kui mind mu abikaasa pettis, siis ainuke, kes jäi mu kõrvale ja toetas, oli mu armuke ja lohutas, ütles, et küll me sulle leiame uue abikaasa. Ja siis jutu lõpuks see väike selline mõistukõne ka, et kus on maailma kõige kurvem koht. See on töökoht. Ei, vabandan hästi.